Kheruni along ingnam raikom sai khiatum kang huwa thing pi kenep dunlong. Kheruni along ingnam raikom sai khiatum patowya ju por phai ke thoma por malom petrolling ke dam boma hut ihum tata mobile lapen ke plaktang athing pi pen pen ingnam raikom sai khiari ding kachingnang. Halapu gari number AS02BC2393 lapen bangso athing pi laki dima hasau pen langka anat ke pon boma hut si kenep dunlong. Bonsita hemkonglong katewaratum adimalong pen kadlaplo. Bangso athing pi sorkar pen ke pathik pon adora tengpulute suri phokep ke doji pusi ingnam raikom saikhi atum pen pherang ke athing no nang pachini dun. Kheruni pen Sanjay Kiling Lotikimi News Karbi Anglong. Ni tum to kati tini lipen baji ki thomra chitti malom ni tum thola so tata mobile ni tum thelong lo mani tum single pilo nang khang khadelo joni sini tum hlung pen do gaung pu rong di masa rong an ni tum long dun lo agari phasi lo ka joni driver bang ke kaji lo asin tum ta ke detect kuri long lo sistem ni tum la phasi lo ka joni tum gari hum ni tum bachi hum gari anda nang no pisel ni tum kapor i ni tum kan baji pira chitim alam alu hitum so gari ke London hai London det pen hitum gari pasi baji gari lo baji tidak sistem alu London det pen hitum gari pasi lo jadi hitum gari hum ni hitum gari ta pasi tu lo hum lo gari hitum gari hum ke style hin tu lo tapi theng pi bang ke and sil pen si ke ban pun hitum chini lo longka si ponji tu tapi ada word bang kaji lo ada word hani tu malong lo tapi theng pi bang gari bang itu theng pi lo det lah labang macam ni tu ini mana tu walong lo labang Kopi pia thing pia beng. Pipi thing mana thing pi bang mix do take la kopi pia thing sini dina nong pugini to lang le lang pot mana thing pi bang mix la pake Wan bak ador tu gopne na mena don take kan lo mana maximum 50-60,000 mana an amal do